Ia da·o chinga Don Bosco College-ona re·baaha, nibo. Dakpile an·sengjok. Jemangan nina sika, anga na·simangna mesokrorotaigen, aganatjawa, ian Don Bosco College, Tura. Dakemna chingko brother roramdilaha, mande bang·jok, catechist-rang ian gimikan nikna gita man·aigen. Nibo, ia ga·sua dakpile. Saoba nikjagiparangde namaigenok. Angade an·tangde an·senge nikjok. Ga·sua scenery-rangba. Ia. Ga·su man·chajok. Ian brother, ian chingko roramdilenga. Da·alde kusi ong·jok. Ia. Ia, ga·sujok manderang. Ia indakgni function ong·atenga. Ia. Ong·goni niatrangna. Ian function ong·atenga. Don Bosco College. Ian ga·su dakpile sila. Jok. College-ni bi·sarang chrokenga. Don Bosco College Tura. Ianona chinga da·o re·baa. Chingko ianona nina gita chingko Turani brother chingko roramdilaha. Namen an·sengjok biaprangde. Ga·sujok. Anga an·tangde nikjachim. Ia first opening nika. Dakpile ga·suaha. Mai dakgipa ian jokma salgini songnok ong·a ianode. Ga·sujok. Aro uchi paksachi re·angkugen. Ga·sujok. Anga an·tangni sepa. Uchi namkalgenkon. Namen an·senga biaprangde. Nikna man·aigen. Anga dikdiksa salrangni somoion iako YouTube-o watatgen. Jemangan nina sikenga, ua manderang nisona man·aigen. Uchi baksa lamdalanigimin. Anga namen nikjaenga. Unigimin anga ia biapona re·baaha. Sing·donjok. Sing·jok. Sing·jok. Ia biap namen an·senga. Anga ia biapkode chanchi man·piljok, salgini songnokan jokman man·piljok. Ia, ga·su man·chan dakpile biaprangnan ka·pak ka·pak dakatengjok. Songtang noktangkon singbratan dongjajok iarangna sokmaniara. Ia, ga·sujok. Ia, dakpile siljok. Manderang an·senga. Anga da·o. Ian sister chingko roramdiljok. Da·alde iarang ga·sua bosturang maiba cha·ani donga ong·ode uno galchaken. Nibo. Ga·suenga. Manderang gimikan selfie ka·tokenga. Namen an·sengjok, anga an·tang man·chade ga·su man·cha nikjok. Ga·sujok. And brother. Ha? Oh, maikoba aganengakon, selfie ka·na am·engakon. Ka·na am·engama? Oi, bai, vlog master. Ha, angniko ra·cheng, anga ka·taina. Angniko ra·cheng, boto.